Аԥсны еиуеиԥшым адинхаҵарақәа рыларҵәара алыршахаанӡа аԥыжәара аман амарҭаҭра. Ауаа ажьира аныҳәақәа рҿы, иара убас аԥшьаҭыԥқәа рҿы Анцәа иҳәон, иашьапкуан. Наџьнатә аахыс ҳажәлар ирдыруеит аныхақәа быжьба. Урҭ ауаҩы иԥылоит еиуеиԥшым аҭоурыхтә хыҵхырҭақәа рҿгьы. Аха акыр шықәса раахыс, иахьатәи аамҭазы Урыстәылатәи Афедерациа адгьыл ҵакыраҿы иҟоу ҳныхақәа руак Быҭха аныхаҟны аныҳәарақәа мҩаԥыргартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟамызт. Хылҵшьҭрала иублаау Руслан Берзек дынхоит Ҟабарда-Балкариа. Акыр шықәса раахыс иара иҭиҵаауан адунеи ианыӡаахьоу аублаа рҭоурых, ркультура, рдоуҳа. Гәҭакысгьы имоуп аублаа рбызшәа аиҭашьақәыргылара. Иара убасгьы аублаа зымаҵ руаз Быҭха аныхаҿы иԥшьоу аныҳәарақәа рымҩаԥгара. По историческим исследованиям и информации, которая изложена во многих фактах, в архивных документах, Бытха является святилищем народа убыхов. Были известны данные, когда представители где-то и рода Берзек, и рода Убла были жрецами этого святилища. Так вот, деятельность, которой я занимаюсь в результате восстановления основ, которые позволят воссоздать культуру, традиции, обычаи и восстановление языка, попытки такие мы осуществляем, чтобы восстановить разговорную речь. Путь этот привёл и к Бытхе, в этом святилищу. И были некоторые препятствия, которые заставляли задуматься о том, что же мы не доделаем, что же мы не понимаем. И пришлось как бы углубиться в историю духовного, культурного наследия наших предков. Оно было исследовано не только мной, оно многими затрагивалось. Это Аамсҭа қьабза или по-адыгски это Уорк хабза. И вот пришлось обратиться туда, углубиться в изучение, значит, этих основ, и в результате этого всего пришло понимание, что такое святилище, что такое священная роща. Руслан Берзек игәҭакқәа Аԥсны дааны ҳныхаԥааҩцәа ирзеиҭеиҳәеит. Анаҩс аныҳәара мҩаԥганы иара аԥшьаҭыԥ ацәашьы идыркит. Быҭха амчра шьҭызхырц иҟоу уаҩԥсуп асас иаҳҭо. Абри амч-лшара иман, агәыхәҭхыгӡара иман. Абри иара иеиҿикааз ауп иахьа ҳазықәныҳәо. Абри аиҿкаамҭа бзиан, иаргьы дҳагымкәа, ҳаргьы ҳигымкәа, наҟ-ааҟ ҳара ҳаишьцәоуп, ажәытә аахысгьы, аҿатә аахысгьы зшьеибауа аԥсқәоуп, агәырӷьара Анцәа иуиҭарц Анцәа суҳәоит. Агәамч уман, агәабзиара уман, аԥеиԥш дуӡӡа уман, иахьа угәҭакы иҟоу, гьамала уахьӡартә еиԥш рызҳара уман, агәырӷьара уман, Анцәа уҟаиҵаат, Анцәа ду, Анцәа ду. Даанбзиала Анцәа унишьҭаат, Анцәа ду, хылаԥшаат, Анцәа ду. Абас ала, иацы инаркны ҳажәлар еснагь изымҵаныҳәоз абыжьныхак рҟны еилшәарада аныҳәарақәа рымҩаԥгаразы алшара ҳауит. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.